Hi guys, welcome back to my channel. Now today I'm coming to you barefaced. That means it's a makeup video. I'm going to be doing a tutorial for you guys, and so this is basically a tag. Lisa M did something similar. She did her entire makeup tutorial using her home language, which is Zulu. So I'm gonna be doing the same. I'm Xhosa, so I'm gonna be speaking Xhosa throughout the video, except for the introduction. But yeah, so I'm going to be doing my makeup and I'm gonna try and describe every single thing that I'm doing in Xhosa. Now, this is gonna be quite interesting because like Xhosas are notoriously known for like mixing English and Xhosa, you know, when they're speaking Xhosa. So I'm gonna try and not use any English words, but bear with me guys, bear with me. It's gonna be quite difficult, but sawubona guys, like even guys is not a Xhosa word. Guyzini. So I'm gonna say guyzini. So yeah, let's get started. Okay guys, so ngoku ndizawuqaba i-primer yam yakwa Maybelline, igama layo ngu New Baby Skin. Ndithenge le primer inoba 3 months ago, so ndizosebenzisa yona. I mean, le primer ayikho wow, akho nto icaba ngayo, akho nto amazing, anobhalela ekhaya ngayo, yabona guys. But ke mna ndingulaa mntu if uba into sendiyithengile ne, funeka ndiyisebenzisa ide iphele. So ngoku le primer ndiyisebenzisa until iphele guys, andisoze ndiwaste. Yho, hey, amaqhakuva guyzini. Andiyazi into endiyityileyo okanye ekutheni. Ndabeske ndaphuma amaqhakuva esibunzi. But ke sawubona wethu. Afine, but yho, abad. Mabi. No, man, ndizikhumbuza guys, like intlekele yonke le izakwenzeka apha namhlanje, so ndicela please nibe nomonde. Okay, so xa ndigqiba usebenzisa iprimer yam ndizawungena nge-foundation yam eyakwa Bobbi Brown. Le foundation ndiyayithanda, and if bana andikayibukeli laa nto laa video ndandiyenzile ngayo ngona ndisandoyifumana, you can ningahamba niyoyibukela. So ngoku isipili sam silapha phantsi ne guys, so ndizawumane ndijonga apha phantsi okanye ndisiphakamise ndisibeke kule ndawo. I don't know, whichever one, doesn't matter anyway. Yho, akukhathaliseki. I can't. So siyaqhubeka, so faka i-foundation yethu and then yho, sasafaka le foundation. Into endiyithandayo ngayo shem, andifuni noxoka, yinto yoba iyalasta and awuziva ungathi unxibe i-foundation indlela elantuka, like ilula apha ebusweni bakho, so awuziva ungathi unxibe i-foundation even though uyinxibile. Okay, so sawuqaba yona ke. Okay, so sigqibile ngoku ufaka i-foundation yethu. Yazi ndiphantse ndathi udaka. Sigqibile ufaka udaka ngoku, because umakhulu wam would always say aba mama bafaka udaka ebusweni. And you know bonke like oomama bangabaXhosa, andiyazi ngebanye ngezinye ilantuka iintlanga, oomama bangabaXhosa xa bethetha nge-foundation bathi udaka okanye oomakhulu abadala, like olaa daka bamqabe ebusweni. Ngoku into esawuyenza, sawuthatha i-foundation yethu le yakwa-Revlon for ukucontourisha. Andiyazi guys uba yintoni ucontourisha ngesiXhosa, andifuni uxoka. So sawuthatha yona and then siyiqabe apha apha ezantsi kwezidlele zakho, I don't know, and then uyoyiqaba nalapha. Sogqiba uqaba esibunzi, sizawuthatha siye empumlweni ke ngoku. Apha empumlweni sifuna into ebangela uba senze le nto, kufuna ukucutha. Impumlo yethu ibe ncinci okanye ibukeke ingathi incinci. Olu daka lulenza isithunzi, lenza isithunzi ne. Guys, ayikho nto ndithethayo. But ke okay, so siqaba idaka lethu apha empumlweni, and then ugqiba uliqaba idaka, into esawuyenza ngoku sawuphindela ngesa sponge besiklina ngaso ifoundation yethu, sizolanduka, sizodibanisa le nto siyenzayo apha. Le nto ikwenza ubuso bakho buboqoke, ube ngathi ububhityile. Yabo? So sigqibile ke ngoku into esawuyenza, sawuthatha i-highlighter yethu lena yeyakwa LA Girl. Le highlighter ndiyithandela into yoba i-cheap uqala, masiqala iyafikeleleka, ixabiso layo alithanga xhaxha, alithanga xhaxha, so siyakwazi uyithenga. So ndizathatha yona ke ngoku ndiqabe apha ezantsi kwamehlo. Uqaba kwam, ewe, ezi ndawo, and then ndiphinde ndize nakweli cala ndenze ngokufanayo. And then xa sigqibile yonke ebona ngoku nje, sayiblenda out ke ngoku, sayidibanisa ngesi sponge. Okay, ngoku sigqibile ukudibanisa yonke le nto besiyenza. Ngoku into esayenza, sawuthatha kwaphinda lo mgubo besiwusebenzisa, sizoseta ke ngoku yonke le nto sigqiba uyenza. So ndithatha ibrush ndiyigalele, ndincinze apha. Okay, and then sithathe lona, sithathe le brush and then sithi siye ngawo lo mgubo kule ndawo esisenza kuyo. Yonke le nto izawuya idibana xa ndiyenzayo. Yabona ingathi ndiporha emini, but ke sanuba ne-stress bazalwane, kuzolunga. So after loo nto ndizathatha, andithandi ke mna kuyifaka kakhulu, abanye abantu bayayiyeka lo mgubo uhlala apha ebusweni kwenzela uba uzoqinisa olu daka lulapha ebusweni, le foundation. But mna andithandi kakhulu ngoba iskin sam, isikhumba sam, hayi guys, yintoni iskin ngesiXhosa? Oh my god, sisikhumba ne? No, isikhumba Zulu. Yintoni iskin ngesiXhosa? Oh my god, ifele lam lomile, so ngase ndiyikhawuleze ndiyisuse ingekomi kakhulu. Okay guys, so yho mandilima ndixolile. So okay, ngoku ndiwenzile amashiya wam. Ngoku into esishota siyenze, siza kwenza amehlo wethu ke ngoku, and then emveni kwamehlo then sizawugqibezela yonke le nto. So xa senza amehlo wethu sizawuqala ngale colour, ngale. So ndisebenzisa laa palette yam yakwa-Beauty Glazed. Ndizawusebenzisa le colour egama layo ngu-Squash, but ngumbala nje o-orange. So ndizawuthatha wona and then ndiwufake apha kwilantuka yam, apha phezulu kule ndawo, kule. Alright, xa sesiyifakile le palette, I mean lo mbala u-orange omacala mabini, ngoku sawulandelelisa ngomnye umbala lo umdaka. Apha igama layo ngumad. So mad yintoni? Udaka, yeah. So sawuthatha yena kancinci, asinothatha kakhulu. And then into sawuyenza, sizawuya apha kule ndawo nje, iline eyi-1. Yilayini eyi-1 le sizoyenza, uyabona? And And then I'm going to try to send the same thing. Line nje A1 elandukayo ezakwahlukanisa le color ndizayifaka apha ezantsi nalo orange. So when uba unayo i-crease, then iline yakho izawuba ncinci nje, akho nekuba mawuyenze ibe thick njengale yam. Okay, so after loo nto, okay, emva kwayo yonke loo nto, then sawuthatha i-concealer yethu because sifuna ukusika i-crease yethu. Yho, kunzima guyzini. So ndizawuthatha le brush ndifake i-concealer yam, and then i-concealer yam ndizayifaka usuka apha ekoneni yemehlo, ndinyuke nayo. So yonke le ndawo ingenambala yona i-concealer yethu sayifaka kuyo ngoba sifuna uqaba lo mbala sizawuqaba phezu kwale kwe-concealer. Okay, ndigqibile ngokufaka i-concealer yam. Ngoku sizawuya sisebenzise enye i-palette yethu. Le i-palette yase-Dis-Chem, igama layo yi-Beauty Treats. Ndandithenga i-Dis-Chem, so ndizawuthatha yona and then ndifake lo mbala lo ublue. Ublue yinto ke ngubani kanene ngesiXhosa? Ayingohlaza. I forget what it is. Okay, so sathatha yona siyibeke phezu kwale concealer yethu. So yonke le ndawo ine-concealer sithatha lo mbala ublue sofaka ngaphezulu. Okay, so sigqibile ke ngoku ufaka into le eyeshadow eblue. So ndiye ndaya ndayifaka nalapha ezantsi kwamehlo kwenzela uba izodibanisa yonke le nto eyenzekayo. So ngoku into endizayenza, ndizawuthatha i-mascara yam ndifake yona, and then ndifake ii-lashes, and then highlight ubuso bam, and then we are good to go. But ii-lashes, because it's still a struggle, andizozifaka apha ekhamereni, ngumcimbi. So ndizahamba ndithoyilethi ndiyozifaka. Xa ndibuyayo sawuhighlight ubuso bethu, sifake ne-blush, and then sifake ne-rouge. Okay, now that okay, so sigqibile ke ngoku ufaka ii-lashes zethu, yonke into ihleli right, imisebe yethu actually. So ngoku into esayenza, sawu-highlighter izidlele, not izidlele, yintoni kanene? Hayi, andiyazi. Izidlele zethu, iziqhitsi. Wow, iziqhitsi. Hayi no, ndiyaxoka guys, andiyazi. So highlighter ngoku yintoni kanene igama? So highlighter izandundu zethu ngoku guys. So sawuthatha i-highlighter yethu siyithi apha ezandundwini. I don't even know if that andiyazi noba ligama lamanyani na izandundu okanye ligama nje lasesitratweni. But ke so sawuhighlighter zona ngoku. Yayibona la highlight? Yeah, yenza umsebenzi wayo. Yazi guys, isiXhosa sinzima xa andilibali ndikwazi usithetha isiXhosa, but xa kufuneka ungadibanisi, hayi uzawubona ii-magics. Ngoba sicinga uba siyakwazi usithetha thina isiXhosa kuba simane sisidibanise ne-English. Xa kufuneka uthethe isiXhosa sodwa, hayi nono, uzawudibana neembila zithutha. Yazi esi sikhafu andiyazi noba ndisikhulule okanye ndisiyeke. And then ngoku sawuqaba umlomo. Irouge. Nozafaka lip gloss. Nanso ke guys, i-makeup look yam yanamhlanje ndigqibile, and I hope ni-enjoyile wethu ngaloo ndlela. Ndizamile uba mandithethe isiXhosa, kunzima guys uthetha isiXhosa xa ungasidibanisiyo ne-English. And ke ngoku andithi sisiqhelo eso, qho xa sithethayo everyday siyayidibanisa yonke le nto, so kuba nzima uthetha isiXhosa ungadibanisi. But ke I hope uba nizayi-enjoya guys le video, and please ningalibali uba niyi-like ni-subscribe futhi nakwi-channel yam. Other than that, ayikho enye into. Uba nawe uyarhalela uyenze le video, ndiyanicela guys, khaniyenzeni. I think izoba funny nyhani xa niyenzayo. Like I can imagine umntu ethetha isiSuthu okanye isiVenda, you know, like it's, even though ungazuyiva le nto ayithethayo most of the time, but ukumbona nje estrugglisha is actually the joy yayo yonke le nto. So yeah guys, ndi-enjoyile mna, and zandibona kule veki zayo ne. Love you guys.